Hello. Ert þú á aldrinum 13 til 16 ára og langar að áhrif á samfélagið? Vilt þú sitja á Alþingi þann 17. júní á samt 69 öðrum unglingum á öllu landinu? Vilt þú taka þátt í að undirbúa þingfundinn og fá innsýn hvernig er að starfa á Alþingi? Þú getur sótt hér. Umsóknarfrestur er til 20. maí.